Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Herkese günaydın. Sabahın ilk işi Mi 12T bootloader kilidimiz kapalı. Server üzerinden bootloader kilidi açtırıldı. Direnç işlemleri uygulandı. Şebekeyi hep birlikte test edeceğiz. Server üzerinden bootloader kilidinin kırılması çok maliyetli bir iştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden şebekeleriniz varken bootloader kilidinin başvurusunu yapın. Şöyle şebekeler geldi. Birazdan toplayacağız. Kullanıcısına hayırlı olmasını diliyoruz.